Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, LGU Naga City nagbakal ng 11.7 million pesos na bagong declugger. Trade fair kan Cooperative Development Authority sa Naga City nagpapadagos. Nakakahon na bawang asin sibuyas binaktot nin tulong parahabon sa Naga City People's Mall asin ipinabakal. Attorney Len Robredo bisita sa oath-taking asin induction ceremony kan mga student organization sa Naga College Foundation. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Matapos mag-abot sa syudad ni Naga ang bagong garbage truck, bagong declugger naman ang nag-abot ngunyan para sa lokal na gobyerno kan Naga na magagamit kan City Engineer's Office. Aramon ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunyan brand new, customized combination high volume sewer and high pressure 6-wheeler truck na declugger worth around 11.7 million. Iyan ang kantidad kang bagong declugger na pinagbakal kang lokal na gobyerno kang Naga na magagamit ng ngunyan kang City Engineer's Office. Inipwedeng sublion kang mga barangay. Alagad, prioridad subot si mga lugar na kaipuhan ang nasabing ekipahe. Susug ki City Engineer Alex Canning kang City Engineer's Office may listahan naman sinda kan barangay na syertong mapapalaban ang bago nindang declugger. Uga po kita, nasa Barangay Calawag, Barangay Mabolo, Santa Cruz, yung mga bayawas area baga sa Santa Cruz talagang kaipuan. Sobra man ang pasasalamat ni Engineer Alex Canning, hulita maduduwahan naman ang sedang lumang declugger na perminda lang subot nararaot alagad sa indang pinagtsatsagaan. Luma ng unit na declugger, haloy na po niyo pero subject to every now and then repair. And tinatsagaan na lang kaya talaga. Kaya mas nagpapasalamat ang samuyang opisina for having one unit of declugger. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro ni Engineer Alex Canning na maski nagpahingalo ang pag-uuran, daiman subot nagpapahingaloan sa indang mga personahe sa pagmantinir kan mga drainages sa bilog na syudad ni Naga, maski mayo nin request ang mga barangay sa syudad. Kung igwaman subot request ang mga opisyal kan barangay na maglinig sa indang mga kanal, iniiyo si mga lugar na inabot kan City Engineer's Office. Ongoing man po ang maintenance kang drainage system in the entire city of Naga. And naka-reschedule man talaga yan even without the request of barangays official to do our maintenance work. Ang pigre-request man lang kang barangay official at times itong mga areas na naaabot na. Padagos sa mga bareta, ikinaugma ni City Councilor Jose Perez ang pagkakaigwanin mga bagong ekipahe kan lokal na gobyerno kan Naga. Arog kan bagong garbage truck asin ang pinakahuri iyo ang bagong declugger. Susog ki Konsyal Perez dakulang tabang ini sa nagdadakol na negosyo asin mga subdivision sa syudad ning Naga. Plano kan lokal na gobyerno kan Naga na taon-taon igwang bagong garbage truck ang syudad. Alagad na apektaran ka ng yaring COVID-19 pandemic ang pondo para digdig. Nagdadakula po ang negosyo and then nagdadakul po ang mga subdivision, pati naman po ang mga accommodation establishments, arog kang hotel, saka mga condotel. Sa iba pang bareta, nasa ikaduwang aldaw na ngunyan ang trade fair na pinapanginutan kang Cooperative Development Authority. Inaapod ninda ining Kooperatibay 2024. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Man na ilain na produkto kang mang-iba-ibang kooperatiba sa Bicol Region. Tampok sa exhibit na ginibok ang Cooperative Development Authority, Crispy Mushroom asin Mushroom Organic Beauty Bar. Ang mga produktong dara ni Nobelita Condant, Chairman kan Bicol Entrepreneur for Mushroom Agriculture Cooperative, sa ginibong exhibit kang Cooperative Development Authority. Susug kay Nobelita Condant, ang exhibit na ini magayon na paagi para ipabisto. Bako lang sa syudad ni Naga kundi sa bilog na Bicol Region
ang gamit kang mushroom sa satuyang mga kakanon, asin kung ano si mga nutrisyong dara kaini sa satuyang hawak. Kasi ang mushroom po, very nutritious yan. Full pack po yan ng nutrients. Kung i-research po ninyo, ayan, nandyan yung lahat ng sustansya at nutrisyon ng mushroom. Okay, makakatulong din po tayo doon sa mga pamilya na lalo na nag-i-struggle doon sa may mga sakit, may mga health concerns, may health problems. So isa po ito sa pwede nating para lumakas yung kanilang mga resistensya. Nagahanap man sinda ni mga mushroom farmer para mas mapadakol ang saidang produksyon kaini. Dagdag pa ni Condat na haloy naman ang kooperatiba na ini sa nasyonal, asin ngunya lang naisipan na ipahiling sa Bicol region. Asin palaugon man ang paggamit kang mushroom sa kada harong. Main objective po namin is magkaroon kami ng magandang processing para po sa lahat ng mga mushroom farmers ng Bicol. Yun. So yun yung namin kasi marami kaming members na mga mushroom farmers, mushroom producers. Pero ang problema before is the market ng produce nila. So na-organize namin yung cooperative para magkaroon ng sure market. Yung lahat na mag-engage into mushroom production or mushroom farming, kami po ang bibili ng inyong mga ani. Presente man si Engineer Saudi Bermejo na iyong Acting Assistant Regional Director ng Cooperative Development Authority, kung saan pinagsabi kainin na magayon na nagkakaigwaling trade fair para ipabisto ang said ng mga produkto, sinabayan naman ining pagtaoning dagdag na kaaraman, mapadapit sa sarong kooperatiba. Bahagi po ito ng work plan ng aming ahensya. Sa pangatlong implementasyon po ng CFIDP, yung ating Coconut Farmers Development Industry Program, CFIDP po, kung saan 3 years na po tayo ngayon na nag-implement. Ito po yan, nandiyon po sa aming target na dapat po makapagkondukta kami ng trade fair. Subalit, sabi po namin, hindi po sa ganang amin po, mas minabuti namin na samahan po ito ng learning sessions din. Kaya po kung mapapansin nyo po, galing pa lang ako doon sa ibaba na nagbigay tayo ng pangunang mensahe bago po magsimula yung mga talks ngayong umaga. Ang nakaline up po ngayon, meron pong magsasalita galing po sa isa pong kooperatiba. Ibabahagi niya po sa atin, sa kanila, mga miyembro na umaattend, yung pong kung bakit naging matagumpay yung kanilang kooperatiba. Abot hanggang sa aldaw na Webes ang exhibit na pinag-ibungon niyan sa natad kang Cooperative Development Authority. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagot sa mga bareta, kinumpirmar ni Attorney Maiko Julia, City Election Officer Canaga, na nag-withdraw na kan sa iyang Certificate of Candidacy si Diego Conera Sr. Kasuudma nagpasiring sa opisina kan COMELEC si Mr. Conera asin dagos ng pinagbawian sa iyang pinagsumiter na COC. Sa pagbabalikan Newsbreak, sarong stall sa Naga City People's Mall, nahabunanin kinahon na bawang asin sibuyas. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building.
The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay at titulo ng lupa sa loob ng isang private subdivision? Gusto mo ba ng bahay na matibay? Gusto mo ba ng property na walang kahate at may future expansion? Your ready for occupancy unit is waiting for you at Parkview Naga Urban Residences located at Zone 7, San Felipe, Naga City near the Naga City Eco Park. Parkview Naga Urban Residences is developed by Aman Engineering Enterprises. We build to last using a RISE technology, making your family's home the safest with solid concrete buhos, typhoon-resistant, fire-resistant, pest-resistant, and earthquake-resistant. Get a quote today. Talk to our accredited real estate brokers or salespersons, or visit Enjoy Realty and Development Corporation on the second floor, Aman Corporate Center, Parkview Executive Townhomes, Zone 6, San Felipe, Naga City, or call 0929-608-3744 and 054-884-5188 to make an appointment. Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Para sigurado, tinuloy-tuloy ko hanggang BMEG Premium Grower 1 and 2. Ito lang ang may Lean Plus technology. Kaya mas mabigat at manipis ang taba sa panahon ng pagbenta. Kaya mabilis ang kita. Tuloy nyo na! Bilis laki, nipis taba. BMEG! Bilis kita! Tuloy-tuloy ang BMEG Premium. Tuloy-tuloy ang kita. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urualdaw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bungalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Magandang balita para sa ating mga magniniyog. Alam nyo bang maaaring madagdagan ang inyong kita sa pag-intercrop ng kakao at kape sa inyong niyugan? Ito ay ang proyektong Community-Based Farm Enterprise Development Project, Coffee and Cacao Intercropping sa ilalim ng Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act na ipinatutupad ng Department of Agriculture High Value Crops Development Program sa pakikipagtulungan sa Philippine Coconut Authority. Layunin nitong gawing makabago ang industriya ng pagniniyog sa bansa upang mapataas ang kita ng mga magniniyog. Ano ang maaari mong ma-avail sa proyektong ito? Expansion of coconut coffee and or cacao intercropping, rehabilitation of existing coffee and cacao trees, at establishment of coffee and cacao nurseries. Papaano? Kailangan lamang na ikaw ay rehistrado sa National Coconut Farmers Registry System at Registry System for Basic Sectors in Agriculture, miyembro ng asosasyon o kooperatiba na PCI accredited at may geotag ng inyong farm area. Ang cacao ay mainam na intercrop sa niyog o saging sa loob ng 18 buwan ay mamumunga na. Kaya nitong mamunga hanggang 25 taon. Malaki ang demand nito sa buong mundo dahil ito ay ang pangunahing sangkap ng tsokolate. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta,
Liwat nakabali ang syudad kan Naga sa natauwanin pagbisto sa paagi kan Seal of Good Financial Housekeeping. Nagpasalamat man si Naga City Mayor Nelson Legacion sa opisina kan City Treasurer's Office, City Accounting Office as in City Budget Office na dakula ang naging papel para liwat makabali ang syudad ni Naga as in padagos ang pagkuanin onra kada taon. Seal of Good Financial Housekeeping na i-award po sa lokal na gobyerno Canaga. Although, the previous years, iyo man po talaga. So, kumbaga, si pinakahuri, another similar award. And pareho po kanya sabi ko kasubago, instrumental po digdi itong tulong mayor na opisina na sa kuya pong nabanggitan. Sa satuyang police report, nakakahon na bawang, sibuyas asin bell pepper, binaktot kang tulong suspek na naglaog sa sarong stall sa Naga City People's Mall. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Nasa pag-ultanan kan oras na alas 10:30 hanggang alas 11 ning banggi kan nakalis na Oktubre 13, kan persahan na binuksan ang tindahan ni alias Ray sa Naga City People's Mall. Dain naman nag-atubang sa kamera si Ray, alagad sa iya na lang pinag-istorya ang pangyayari. Susuki alias Ray, raot na ang kandado, mayo na sa tamang bugtakan ang sida mga paninda, asin nawawara na si mga bawang asin sibuyas na nakabugtak sa sarong kahon. Tulos man pinag-check sa CCTV ang pangyayari asin nahiling kung si Isay ang may kagibok ang panghabon sa sainda. Nabisto man ni Ray ang mga ini. Mayong iba kundi si mga baggage boy kang market. 5 AM, di pa man kami nag-aram kung naabo na kami o de. 5 AM, pagbukas meron ka na si kandado. Tapos pag ano yung mga gulay ko, mga nasa box, mga bagisili, patatas, bawang, wara na. O, tapos dali-dali ako nagtaas sa CCTV. Kasi syempre, ito sa para makuha yung mga suspect. O, yan, na-find out ang kung saan sila dumaan, dun sa may isdaan, sa may rampa, dun sila dumaan. And then, although kakilala namin ang mga kasi natutulog lang yun dyan, mga baggage boys lang. Kang mabisto ang mga suspect, tulos man sila nag-report sa police station number 1 kay ibanan ng security unit kang NCPM. Nabisto man ang mga suspect dahil sa CCTV footage, asin nako aman tulos ang saro sa mga suspect na sarong minor de edad. Sa tabang kang pulisya, nako aman ang pangaduwang suspect. Pinaglinaw ni Ray na tulos subot ang suspect asin kabali naman digdi. Si binagsakan ninda ning mga nako ang mga paninda na bawang asin sibuyas. Pinagdaraman sa Bicol Medical Center ang mga suspect para sa medical examination. Ang suspect na menor de edad ang pinag-turn over sa CSWDO para sa maninigong aksyon. Dali akong Station 1, Berlin. Doon. Tapos kami nag-pursuit. Yun nga, nakuha mi yung Joshua, yung minor de edad. Tapos, and then, punta kami doon sa bahay nila, yung Babad, alias Babad. Yun talaga ang pinaka-main suspect. Wala doon. And then, pumunta naman kami, kasi 3 suspect yan. Pumunta na kami doon sa, yung binagsakan nila ng items. Yung si Cornelio. Cornelio. Tapos, yun, nakuha kami si Cornelio. And then, dinala sa Police Berlin. Station 1. And then, nagpail ako ng kaso ng fencing and robbery. Doble man ang pag-iingat ni Ray para dain naman subot mautro ang panghabon. Hagad maninda sa security unit kan Naga City People's Mall na mas higpitan ang sa ilang pagbabantay para mayo naman mahabonan. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang police report, 200,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan korte para sa kasong frustrated murder as in may warrant of arrest na may petsang November 20, 2007 sa suspect na si alias Ed, 64 anyos, residente kang Zone 4, Barangay Sulpa, Siruma, Camarines Sur. An akusado anyaon ngunyan sa kustodiya kan Siruma Municipal Police Station. Padagos sa mga bareta, ginibukan sa UDMA ang pagtaoning recognition sa mga naging katuwang kang Naga City Police Office sa nakalis na Peña Francia Fiesta.
Pinanginutan ni Police Colonel Erwin Rebellion, City Director kang Naga City Police Office ang pagpapasalamat sa PNP Special Action Force, 9th Infantry Division Philippine Army, PNP Maritime Group, CDRRMO, Public Safety Office asin iba pang organisasyon sa syudad ng Naga. Padagos pa sa mga bareta. Dating Vice Presidente Attorney Leni Robredo bisita sa ginibong oath-taking as an induction ceremony kan mga opisyalis kan manlain-lain na student organization sa Naga College Foundation. Ang detalyes ihahatod sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Formal nang nanumpa ang bagong set kan mga student leaders asin miyembro kan man iba-ibang organizations sa Naga College Foundation kan nakaaging Webes. Sa pinaggibong oath-taking as an induction ceremony, si Attorney Leni Robredo ang imbitadong guest speaker. Apwera sa paghiras ng kaaraman manungod sa leadership, pira pa sa mga napapanong issue ang na-discuss, araw kan disinformation, gender equality asin iba pa. To give more voice to the LGBTQIA+ community, we have already started doing some initiatives. And the first step is really to make sure that they are organized. I think that's a very important first step para ang boses ninda mas dakula. There are a lot of things that you cannot control. Diba? Pero what you can control is how you respond to the different circumstances surrounding you. Pero kita, nagtitibay kita dahil sa kanipisilan. Di man kita nagtitibay kung madaling pirmi ang kinaban. Sigun ki Dr. Aida Osea, ang seremonyang ini subuot sarong marka sa pagpuunin journey para sa transformative leadership. I believe this is something that would inspire our student leaders, not only to be transformative leaders, but leaders who only have the welfare of the student body as their objective. Ipapadagos man subuot kan sa iyang administrasyon ang paggibo ni mga programang makatatabang sa bilog na komunidad kan NCF. Inihali mismo sa bagong muknang presidente kang NCF Student Central Government na si Earl John Targa. Yung mga platforms and the usual na pinipropose na activity is mas pagagandahin pa namin. And yung mga platforms namin is you will expect na we will execute that. Hopefully, magkaroon kami ng proper collaboration with other mandated and non-mandated organizations. Sa seremonyang ini, saro ang sinumpaan kan mga student leaders. Iniiyo ang pagtatarabangan sa pagbilog ng pusog asin progresibong liderato. Ang pagtugod ko, governance will not be effective if I cannot inspire people to participate in governance. Para sa One Media, TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mga tugang 71 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indo Naga College Foundation, Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Nakup sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.